أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sampai mana ya? Karena ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khuluquhu iku utawi akhlake Rasulullah Al-Qur'an iku Qur'an iku ya. Karena khuluquhu Al-Qur'an, Rasulullah akhlaknya adalah Al-Qur'an. Maka ketika ada orang yang mengatasnamakan Al-Qur'an lalu tidak berakhlak, maka Al-Quran cuma sampai ke tenggorokannya, tidak sampai ke hatinya. Qala al-Imam Ghazali fil Ihya, qala Sa'ad bin Hisham, dakhaltu mancing sapa ingsun ala Aisyah ta ing atase Aisyah radhiyallahu anha wa an abiha lan maring bapake Aisyah. Fasa'altu moko takon sapa ingsun ha ing Aisyah an akhlaqi Rasulillah saking akhlaqi Rasulullah. An yang jatuh setelah sa'ala itu bermakna tentang. An yang jatuh setelah lafaz radhiya itu bermakna maring kepada. An akhlaqi Rasulillah saya akhlaqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat moko ngendika sapa Aisyah, "Ama taqra'u ana toh maca sapa sira Al-Qur'an ing Qur'an?" Qultu jawab sapa ingsun balanje. Qalat ngendika sapa Aisyah, kana khuluqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ana apa akhlake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an iku Qur'an. Akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'an. Maka sangat tidak dibenarkan ketika ada orang yang mengatasnamakan Al-Qur'an namun mencederai akhlak, baik sesama muslim atau kepada selain muslim, non muslim. Wa innama adabala yang mestine mendidik hu ing Kanjeng Nabi Al-Qur'an apa Qur'an bimisli kaulihi kelawan sebenarnya pengantikane Gusti Allah taala, khudh ala posira al afwa ing ngapura wa'mur lan merentau sira bil urfi kelawan kebajikan. Wa'arid lan berpalingo sira anil jahilina saking pira-pira wong kang bodho. Maafkan, tetap baik, dan berpaling dari ajakan-ajakan orang bodoh. Dalam ayat lain, wa ibadur rahmani alladzina yamshuna al ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ketika dicaci maki oleh orang-orang bodoh, ya, wong sing bodoh ya mesti nyaci maki. Qalu salama, nggih. Leres njenengan. Seperti Sayyidina Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib, putune Kanjeng Nabi. Ketika beliau dicaci maki, bahkan dicaci maki sampai ke kakeknya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayah, ibunya, kakeknya, semua dicaci maki. Terima kasih, matur nuwun. Aib-aib yang kamu katakan itu yang kamu ketahui, dan yang kamu nggak ketahui lebih banyak. Kasih hadiah malah. Kasih hadiah. Matur nuwun. Wa qaulihi lan pengetikane Gusti Allah, innallaha ya'muru. Iku perintah sapa Gusti Allah. Iki akeh sing salah iki ya. Sing salah sokan disukikum ya'murukum. Innallaha ya'muru yaranakum. Ya'muru iku perintah sapa Gusti Allah bil adli kelawan adil. Adil itu sifat yang sudah paling tinggi di antara akhlak-akhlak yang lain, itu adil. Bahkan di dalam Al-Qur'an ayat lain, wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Jangan sampai kebencianmu terhadap seseorang atau kaum membuat kamu berperilaku tidak adil. Wal ihsani lan kebaikan, wa itaidil qurba lan nekane pira-pira kerabat, wong kang duweni kerabat. Wa yanha lan nyegah sapa Gusti Allah anil fahsya'i sanging pira-pira perbuatan kang keji, wal mungkari lan kemungkaran, wal baghi lan melampaui batas.
Wa qauli ta'ala wasbir lan sabar sira ala ma yang perkara asaba kang ngenani apa maka ing sira. Inna dzalika satamane mengkono-mengkono wasbir ala ma asaba min azmil umuri iku tetep setengah saking teguhe pira-pira perkara. Sabar. Bahkan saking sabar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah dicekik sama orang Yahudi, Rasulullah tetap senyum. Rasulullah tetap senyum. Kemudian yang nyekik dimarahin oleh Sayyidina Umar bin Khattab, disentak-sentak tenanan. Kemudian dikasih hadiah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang ini. Loh kok dikasih hadiah ya Rasulullah, kata Umar, mergo kowe nyentaki kok. La haula wala quwata illa billah. Wa qaulihi lan pengendikane Gusti Allah fa'fu mongko ngapura sira anhum saking musyrikin maring musyrikin. Wasfah lan ngapura sira. Bedane afu karo safah. Kalau al-afu itu memaafkan, tetapi safah itu memaafkan dan melupakan. Mungkin kita bisa memaafkan orang ya, tapi orang bisa melupakan. Iki perintah Gusti Allah karo Kanjeng Nabi iku maafkan dan lupakan. Maafkan dan lupakan. Rasulullah bisa, sahabatnya nggak bisa. Buktinya kita sampai sekarang tahu Abu Jahal. Kan yang berkait sahabat ngomong Abu Jahal. Nah, Rasulullah ora gelem wis. Ketika Ikrimah masuk Islam, Ikrimah itu putranya Abu Jahal. Rasulullah bilang sama sahabat-sahabat sekitar, jangan sekali-kali kalian panggil ayahnya dia Abu Jahal. Hilangkan nama Abu Jahal. Katakan Ikrimah bin Amr bin Hisham. Jangan Ikrimah bin Abi Jahal, tapi Ikrimah bin Amr bin Hisham. Tapi ramanut. Mungkin pas wedok. Begitu juga ketika Rasulullah melihat Sayyidina Hamzah meninggal dunia di perang Uhud, terbelah dadanya. Beliau sangat sedih orang perkara itu. Nah, ketika Fathul Makkah itu ketemu karo Wahsy, itu Rasulullah memaafkan ya. Rasulullah maafkan. Padahal memaafkan si pembunuh salah satu paman yang paling dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan menerima Hindun, orang yang menyuruhnya. Hindun itu orang yang menyuruh Wahsy untuk membunuh pamannya. Paman Rasulullah SAW. Bahkan yang menggigit hatinya Sayyidina Hamzah itu Hindun. Dan memaafkan Sayyidina Abu Sufyan. Bahkan ketika Fathul Makkah, setelah Fathul Makkah itu ada perang namanya perang Hunain. Abu Sufyan dikasih 100 ekor onta. Terus Muawiyah bin Abi Sufyan dikasih 100 ekor onta. Terus adiknya Muawiyah, namanya siapa? Itu juga dikasih 100 ekor onta. Sampai sahabat Ansar protes ya. Ya Rasulullah, wong sing musuhin jenengan kok malah sampean kai onta akeh. Sofwan bin Umayyah dikai satu wadi itu satu lembah dari kambing. Aku sing berjuang kait awal kalau jenengan ora dikai beber belas ya Rasulullah. Rasulullah kalian nangis, Rasulullah ngendika ngeten iki. Apa kalian ridho dunia biar dimiliki oleh mereka sedangkan kalian memiliki Rasulullah? Mereka pulang dengan dunia, kalian pulang dengan Rasulullah. Radina ya Rasulullah, nangis. Itu jenenge memaafkan dan melupakan. La haula wala quwata illa billah. Innallaha satamana Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Gusti Allah al-muhsinina ing pira-pira wong kang gawe baik bagus. Wa qaulihi lan pengendikane Gusti Allah wajidan ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsmun. Ijtanibu. Natono sira kabeh katsiran ing perkara akeh minadh-dhanni saking prasangka. Yaitu suudzon. Inna ba'dadh-dhanni satamana sebagiane prasangka itsmun iku dosa. Jauhilah dari prasangka buruk. Jauhilah dari prasangka buruk. Wala tajassasu.
lan ojo golet-golet kesalahan sapa sira kabeh. Jangan tajassus mencari kesalahan-kesalahan orang lain. Kan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tataba auratan nasi tataba Allahu auratahu walau fi jawfi baitih. Barang siapa mencari-cari kesalahan orang lain, maka Allah akan cari terus kesalahannya, walaupun ntar kesalahannya ada di dalam rumahnya. Walaupun dia simpan rapat-rapat, Allah akan kemukakan. Mencari-cari kesalahan orang lain. Sedangkan kita itu kan hamba yang kesalahannya ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita melihat orang yang kesalahannya terbuka, ya kita termasuk hamba yang belum dibuka. Lebih kan dibuka ya nyari kesalahan orang lain. Wala tajassasu. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala yaghtab lan ojo ghibah ba'dukum sapa sebagian sira kabeh ba'don sebagian liyane. Pernah Sayyidah Aisyah itu melihat Sayyidah Safiyah. Safiyah itu istri Rasulullah yang dari Yahudi. Sayyidah Aisyah itu mengatakan seperti ini kepada Rasulullah. Safiyah mana? Maksudnya Safiyah ki dek masalahnya, wong dek. Gimana? Rasulullah dengar, Rasulullah bilang kayak gini, ya Aisyah, kalau seandainya kamu berludah dengan ucapanmu itu di laut, laut itu menjadi dari bacin, laut itu menjadi bacin. Ya Rasulullah, aku guyon. Dapat pendidikan luar biasa dari guru saya, Ustaz Nabil. Saya diajak oleh ketua dari orang Indonesia, namanya Habib Bakir Al-Habsyi. Saya diajak ke kantor untuk melaporkan beberapa santri yang izin ke pasar. Ternyata Habib Bakir itu melihat yang ke pasar itu gak cuma ke pasar saja, tapi main ke warnet. Dilaporna maring Ustadz, sampai kok ngizini santri-santri ke pasar lama, padahal santri itu ke warnet. Dan jangan harus tahu, Ustadz, di warnet itu kayak gini. Itu jawabannya apa? Satu, kamu sekarang mengajak saya berbuat dosa, yaitu membicarakan keburukan santri. Membicarakan keburukan orang umum saja nggak boleh, apalagi membicarakan keburukan santri. Padahal membicarakan keburukan orang lain itu haram binasil Quran. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Kemudian kamu bilang masalah warnet itu tajassus. Apakah kamu sudah cari-cari kesalahan? Tajassus itu mencari kesalahan-kesalahan orang lain. Tajassus juga haram binasil Quran. Kalau kamu tidak bisa husnudzon dengan santri, mau husnudzon dengan siapa lagi? Nangis Habib Bakir. Nangis ngeletak nangon langsung. Lubak ya. Semaput. Wala quwata illa billah. Ustaz Nabil. Wa amsalu hadhihi ta'dibati, utawi pira-pira contone. Ikilah pira-pira pendidikan fil Quran, yang dalam Quran latan hasiru iku ora keitung apa ta'dibat. Wahia utawi sallallahu alaihi wasallam, tekan Nabi sallallahu alaihi wasallam, al maksudu iku kang den tuju al awal kang awal bita'dibi kelawan pendidikan wa tahdibilan pensucian. Suma minhu mongko nuli saking Kanjeng Nabi yusyriqu mencorong an-nuru apa cahaya ala kafatil khalqi ing atase sekabehane makhluk. Tentunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yang pertama yang dituju dalam pendidikan akhlak ini dan suluk ini. Dan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebar ke seluruh makhluk sampai saat ini. Fa innahu karena satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam udiba iku didik sapa Rasulullah bil Qur'ani kelawan Quran, fata'addaba mongko terdidik sapa Rasulullah bihi kelawan Al-Qur'an. Wa adabalan didik akhlak sapa Rasulullah al-khalqa ing makhluk bihi kelawan Al-Qur'an. Walidzalika lan krana mongkono udiba bil Qur'ani qala sallallahu alaihi wasallam
Boistu diutus sapa ingsun li utami supaya ento nyempurnakake sapa ingsun makarimal akhlaq ing pira-pira pira-pira mulyane pira-pira akhlak. Saya diutus untuk menyempurnakan akhlak. Berarti sebelumnya ada akhlak tapi kurang sempurna. Summa lamma akmala mengkonuri semangsane nyempurnake sapa Allah Subhanahu taala khuluquhu ing halake Kanjeng Nabi. Asna moko muji sapa Gusti Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi faqala ta'ala. Wa innaka lan satamani sira Muhammad la ala khuluqin iku yakti ing atase akhlak azimin kang agung. Muhammad wa akhlake begitu mulia, begitu agung. Qala thumma qala al-Ghazali wa an Muadz bin Jabal alin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah satamana Gusti Allah haffa iku ngliputi sapa Gusti Allah al-Islam ing Islam bi makarimil akhlaqi kelawan pira-pira akhlak kang mulia wa mahasinil amal lan pira-pira amal kang sae. Allah Subhanahu wa taala ngeliputi Islam dengan akhlak yang mulia dan perbuatan yang baik. Jadi kalau sesuatu yang tidak mulia dan tidak baik membawa Islam tentu akan memperburuk Islam itu sendiri. Seperti yang dikatakan oleh Ibnu Al-Jufri. Mungkin kita terlena dengan orang yang mendapatkan hidayah dengan lisan dan perbuatan kita. Namun berapa banyak orang yang murtad keluar dari Islam karena perilaku kita yang mengatasnamakan Islam dan Islam bari'un an dzalik. Islam jauh dari itu. Islam berlepas diri dari itu. Wa min dzalika lan iku tetep setengah saking mengkono-mengkono makarimil akhlak husnul muasyarati utawi apike pergaulan. Wa karumus sani'ati lan mulyane perbuatan waliyinul janibilan ramah, pergaulannya baik, enak diajak bergaul Rasulullah. Bahkan dikatakan man asyarahu ma'rifatan ahabbah, siapapun yang bergaul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti cinta siapapun dia. Wa badlul ma'rufi lan ngorbanake maring perkara kang ma'ruf kang apik, berkorban untuk kebaikan. Wa it'amu ta'ami lan aweh panganan. Wa ifsya'us salami lan nyebar kedamaian. Wa iyadatul marid lan tilike wong larang muslim al muslimi kang muslim barron iku apik kana tohono sapa muslim au fajiron utawa iku lacut pendosa ataupun orang soleh, Rasulullah tetap miliki. Wa tashyi'u janazatil muslimi lan layat jenazah muslim. Bahkan ketika ada orang Yahudi wafat lewat di hadapan para sahabat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri. Sayyidina Umar, ya Rasulullah, ama tarifu innaha yahudiyah. Ya Rasulullah, kamu enggak tahu kalau itu Yahudi? Rasulullah menjawab, alaisat nafsan, apakah dia bukan jiwa? Ya, bala ya Rasulullah, jiwa berhak untuk kita hormati. Sekalipun Yahudi. Mati yang Yahudi, yang Nasrani. Rasulullah tetap berdiri. Wa husnul jiwari, lan apik maring tangga. Liman maring wong jawarta. Kang nyanding-nyandingi sapa sira. Sayyidah Aisyah bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kepada siapa yang paling baik saya berbuat baik kepada tetangga? Tetangga mana ya Rasulullah? Rasulullah, ila aqrabihima minki baba, kepada yang paling dekat dengan rumah kita berbuat baik. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, demi Allah tidak iman. 3 kali Rasulullah mengatakan itu. Siapa? Alladzi la ya'manu jarahu bawa'iqah, yang tidak memberi kenyamanan terhadap tetangganya. Yang tidak memberi kenyamanan terhadap tetangganya. Kenyamanan, Masya Allah. Yang apa ke orang kang tetangga kang? Kuat iki. La ilaha illallah. Kadang sepele yang ngiu ayam nelek nang tanggane iku termasuk la yu'min. Itu ayam dingu di dua ayam itu di kandang. Mulane ya termasuk bagian dari anjuran saya ke santri, kalau ada ayam liar ya bleh bae.
Boleh, boleh. Aku sih tanggung jawab. Enggak pikir ngomong sotik boleh. Beres sudah. Ya itu karena contoh itu enggak baik sekali. Sama ayam itu kudu di kandang lah. Nek ora duwe kandang ora sing ayam. Wa tauqiru di syaibatil muslim lan ngegungake wong kang duwe ini uwan al muslimi kang Islam. Orang yang beruban di sini maksudnya tuwek, wong sing uwanan. Masalahnya orang mesti wong sing uwanan ora mesti tua. Karena rambutnya itu nek rambut kaku biasanya cepat uwanan. Pak Ganjar itu malah suwanan kabeh ngono. Umure isih enom Pak Ganjar. Wa ijabatu da'wati ta'amilan mendatangi undangan makanan. Mendatangi undangan makanan. Bi'satil walimah. Seburuk-buruk walimah, hidangan makanan adalah yang datang kepadanya orang-orang yang tidak mau dan ditolak kepadanya orang-orang yang mau. Seburuk-buruk walimah itu kata Rasulullah SAW itu yang datang kepadanya orang yang tidak mau. Siapa? Orang kaya. Wong kaya kan moh madang, maksudnya ora patek gumun. Tetapi ditolak kepadanya orang-orang yang butuh makan, yaitu orang miskin. Kita mengadakan acara walimahan, resepsi pernikahan setelah akad nikah itu namanya walimah. Madang-madang sing diundangi wong sing sugih-sugih tok, masalahnya keren. Padahal wong sugih ora patek doyan madang. Sing butuh-butuh malah ora diundang. La khala wala quwata illa billah. Wa du'ai lan ngundang alaihi ing atase ta'am dan mengundang. Rasulullah ngendika lau tu'itu ila tira'in la ajabtuhu wa lau tu'itu ila qura'in la ajabtuhu. Kalau seandainya saya diundang untuk makan apa ke? Tira, aku mesti teko. Aku diundang kon mangan ketracak wedhus, aku mesti teko. Aku mesti teko. Wal afu lan ngapurani, wal islahu lan islah apa jenenge islah? Mendamaikan bainan nasi ing dalam antara menungso. Termasuk bohong yang boleh itu islah bainan nas. Fayaqulu khairan aw yanmi khaira. Ada dua orang ini bermusuhan, misalnya antara Kang Eko karo Kang Ozan. Iku ora apa-apa ngapusi Kang Husni sikicing ngene Kang Eko. Lho Kang Ozan iku muji-muji sampean bae nang mburi kelas saiki. Padahal gak blas. Mari ngene Kang Ojan niku, Kang Eko Jan. Aku nembe ketemu Kang Eko Jan. Sampean disifati apik banget Kang Eko kalah. Jane karo ketemu karo sampean tapi izin. Bukan ketekan ngendi lawange. Apa tobat ripe mayu. Sampean mengana ayo dolan ya. Padahal ora bebar belas. Ora bebar belas. Iku boleh. Ada beberapa bohong yang boleh, salah satunya itu kemudian dalam perang, kemudian kepada suami atau istrinya boleh bohong. Tapi bukan bohong anu ya, bohong yang ma'ruf ya. Contoh sampean ayu temen ya, sampean gandeng temen. Sampean jan keker. Misalnya di duit 1 juta kok seminggu enteng Mas, kalau sampean wonge dermawan tenan. Tak kei maning ya, dermawan. Aja ditakoni kok gam cepet temen enteng, duit wingi wis enteng aja ditakoni iku. Justru nek duwe bojo seneng banget enteng-entenan duit iku tandane bojone sampean pengen sampean sugih. Giat kerjaane. Ya lah. Kene kadang-kadang iku wong wadon iku kepengin duwe bojo, bojone ora keton elek nang ngarepe mertuane karo keluargane. Nah, kadang-kadang cokan awake marang mertua, kadang awake cokan nang keluargane beken keton keren bojone. Wong sampean beken keton keren malah gila iku. Ah, jos sampean watak wong loman. Maning ya. Kayak maning. Ojo ditakoni, kok dalan teng aja. Aja. Iku kecewa ing wadon wis. Wal judulan loman wal karamu lan tegese loman.
Wasamahatu lan toleransi. Saking toleransinya Rasulullah 13 tahun Rasulullah sujud nang Ka'bah, di sekitarnya berhala, gak pernah sedikit pun berhala itu bergeser dari tempatnya. Saking toleransinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang Madinah, Rasulullah itu duwe abdi dalam wong Yahudi. Saking toleransi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah man adzimiyan faqad adzani. Barang siapa menyakiti orang kafir telah menyakiti aku. Saking toleransi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menghancurkan peninggalan-peninggalan jahiliyah yang ada di Jazirah Arab. Enggak ada peninggalan-peninggalan. Dan itu dilakukan oleh sahabat. Sampai sekarang kita bisa melihat piramid. Sampai sekarang kita bisa melihat peninggalan-peninggalan Babilonia yang ada di Irak. Peninggalan-peninggalan Persia, menara Persia yang digunakan untuk menyembah orang-orang Persia terhadap api. Sampai sekarang kita bisa masih melihatnya. Sahabat gak menghancurkan itu. Dan itu dilakukan oleh ulama Nusantara ketika Islam masuk ke Indonesia, dan mayoritas Islam kita masih bisa melihat Borobudur sampai sekarang. Prambanan sampai sekarang malah dewek dolan maring ngono iki. Batur lah. Ora diajur kowe kafir iki syirik kok gak ono. Rasulullah gak kayak gitu, sahabat kayak gitu, iki ono sing kaya kowe. Wong model ngono iku wis. Dilala wong model ngono iku akhirnya wong sing jenggoten, sing jubahan, sing imaman, akhirnya kesane elek banget lho iki. Akhirnya pada menghindari ulama-ulama. Kayak gondrong kan yo apik sih, karena itu sunat Rasulullah gondrong. Tapi saiki gondrong itu denggoni wong fasik, akhirnya wong pada tinggal. Ya kayak jubah imamah, kenapa kiai-kiai kita itu banyak yang menghindari, kenapa? Karena itu sudah dipakai oleh orang-orang yang tidak toleransi. Malah wingi malah nendangi apa jenenge? Kenapa harus ditendang? Dipangan ae sing apa? Sik gobloke diviralke maning teke. Kenapa ini viralke ngono iku, masyaallah. Itu kan memperburuk Islam. Wal ibtida'u lan ngawiti bisalami kelawan salam, mendahului bertanya. Wa qadmul ghaidhi lan memendam amarah. Wal afu 'anin nas wajtinabu ma lan ngetuhi perkara haram kang haramake ing mal Islam apa Islam minal lahwi saking lahan wal batil lan batil wal ghina ilan nyanyian wal ma'azif lan tontonan-tontonan kuliha yas kabehane ma'azif wa kuli diwatrin lan saben-saben balas dendam wa kuli dzakhalin lan tegese balas dendam saben-saben balas dendam wal ghibati lan hibah wal kadhibi lan ghorah wal bukhli lan bakhil pelit wasyukhi lan pelit. Bukhul dengan syukh itu apa bedanya? Bukhul itu pelit umum, syukh itu pelit metitil sampai mengawake dhewek pelit. Wal jafa'i lan kasar, wal makri lan makar, wal khati'ati lan tipu daya, wan namimati lan adu-adu, wa su'idatil baini lan elek kelakuan maring saudarane, wa qati'atil arhami lan mutus silaturahmi, wa su'il khuluqi. Silaturahmi itu maksudnya kepada keluarga ya. Silaturahmi di sini maksudnya itu rahim. Silaturahim itu keluarga yang masih ada ikatan keluarga. Makanya Rasulullah mengatakan sedekah kepada keluarga itu ada dua pahala, yaitu pahala sedekah dan pahala nyambung silaturahmi. Wa su'il khuluqi lan su'ul khuluq elek akhlak wa takaburi lan kemlidak wa takaburi lan sombong wal fakhri lan angkuh wal ikhtiyali lan congkak wal istitolati lan menyebarkan apa jenenge aib wong liya jenenge nama baik pencemaran nama baik wal badhi wa filuhu wal badhi bisukuni dzal lan angkuh wal fuhsyi lan keji wa tafahushi lan berkata keji kata-katane keji wal hikdi lan dendam wal hasadi lan hasad wa tiyarati lan gegabah
gegabah, wal baghi lan melampaui batas, wal udwani lan permusuhan, wal zulmi lan kezaliman. Qauluhu watrun, al watru as-sa'ru iku balas dendam, wa dakhalu al hiktu wal adawatu iku dendam lan musuh, wa sa'ru lan balas dendam aiton alai malai. Qala Anas radhiyallahu anhu wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.